Ka. Duek ju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman hada lil Islam wa 'ishtuhu kifafan wa qana'a bihi. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Falillahil hamd. Segala puji beserta syukur, kita memuji dan bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ateueh limpahan rahmat Allah pada malam yang berbahagia raya nyoe, ulôn tuan ka grak teukeudi Allah untuk meurumpok ngon droeneuh di dayah nyang meutuwah nyang berbahagia raya nyoe, Futuhul Ma'arif Al-Aziziyah. Nyang padahai meusigoe ngon Teungku Gurée Heri telepon, geuyue peugah ba siat lé Ayah Sop di Jeunieb, malam nyoe cit perpisahan di dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Cuma lantaran ka taeu keunoe, adak pih jiôh-jiôh ka keupeh tajak. Ka awai taeu keunoe saban geutanyoe ka taeu dah barô nyang hana lagak, dudoe teuka. Dudoe adak trok pih nyang lagak nibak nyan ka han jitaeu lé, ka lheueh taeu sigoe. Jadi, falillahil hamd, ulôn tuan ka grak teukeudi bak Allah untuk meurumpok ngon droeneuh malam nyoe di dayah nyang meutuwah nyang berbahagia raya nyoe. Sebelum ini saya juga pernah kemari, watée uroe jih padub-padub thon u likot, sahabat lôn, Teungku, kon Teungku hai. Sahabat lôn, Aulia Joni, yang tinggal di Gampông Mutia. Semasa beliau masih hidup, nyoe almarhum ka neucok pulang lé Allah, na meudua thon u likot. Semasa beliau masih hidup, lôn tuan, na cit lôn jak-jak u dayah nyoe, biarpun hana le goe. Meusigoe na lôn jak, na lôn duek-duek bak kantin. Cuma kadang hana meurumpok peugah haba ngon gurée-gurée. Watée lôn jak nyan pih kadang hana lôn pakék kupiah mirah lagée nyoe kadang. Ha kan? Alhamdulillah, nyoe ka trok lôn langkah lom di teumpat nyang beureukat nyoe, seumata-mata lôn jak Lôn jak mita beureukat, lôn jak mita seubab musabab keu jeuet keuamphon desya lôn, ureuëng chik lôn, keuluwarga lôn. Lôn jak jak saweue droeneuh biarpun jiôh, biarpun hék bacut, hana hék takira pane na hék tanyoe muda-muda. Tapi terbayarkan dengan penyambutan yang begitu mulia. Alhamdulillah. Sebelum itu, lôn tuan peutrok saleuem ilée, saleuem hormat, saleuem mulia, saleuem takzim dari Teungku Haji Anwar Abia Kuta Krueng keu droeneuh mandum deungon lafai, "Assalamualaikum." Untuk geutanyoe nyang ubit-ubit jeuet tu, "Waalaikumsalam" lé, tapi kon nyan tu. Walillahil hamd. Nyoe pakon mi lagée-lagée utak. Nyoe lagée droe sumi nyoe. Kadang lagée droe kan, lagée droe kan. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana dengan berkat perjuangan beliau, geutanyoe umat Islam ka taturi teuh jalan keu syeuruga, teuh jalan keu neuraka, di ateueh peutunyok Rasulullah, nyang Rasulullah neukorbankan diri, neukorbankan harta, neukorbankan keuhidupan, neutuka udeb susah ngon udeb, neutuka udeb seunang ngon udeb susah, yang tujuannya hanya satu, yaitu umat neuh beubahagia di udeb, beubahagia di maté, beubahagia di Yaumil Mahsyar, deungon saboh harapan beuseulamat iman di kutika geutanyoe meuhadab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet pula keupada keuluwarga dan al sahabat beliau sekalian, ahli rumoh Nabi bandum, di mana di ateueh peujuangan-peujuangan beliau nyan, agama Islam nyang dari jiôh dari nanggroe Meukah, nyang dari jiôh dari nanggroe padang pasir, sehingga Islam nyan uroe nyoe ka trok keunoe u Aceh, dari jameun kon ka trok u Aceh, ka taturi teuh Allah, ka taturi teuh Rasul, ka taturi teuh ulama, ka taturi teuh kitab nyang muktabarah, ka taturi teuh itikeuet ahli sunnah wal jamaah, nyang bandum-bandum nyan beureukat daripada peujuangan Rasulullah beserta sahabat-sahabatnya sekalian. Kiranya Allah mengampuni dosa-dosa ureuëng chik geutanyoe bandum, dosa-dosa gurée geutanyoe bandum, dosa-dosa keuluwarga geutanyoe bandum, baik keuluwarga nyan, gurée nyan, ureuëng chik nyan nyang ka neucok pulang lé Allah, atau nyang mantong udeb neubri lé Allah. Tameudoa, tapeubuet buet nyang kira-kira jeuet keu amphon desya geuhnyan. Kiranya Allah mengampuni beliau-beliau ini dan Allah tempatkan beliau-beliau ini yaitu di syurga Jannatun Naim. Penghormatan yang that mulia, yang pertama kepada gurée ulôn tuan, juga gurée droeneuh bersama, yaitu ulama muda di Aceh, di Langsa bil khusus, yaitu Abana, beserta seluruh dewan-dewan guru bandum, baik nyang dewan guru agam atau pih nyang dewan guru inong, droeneuh mandum kon neujak tueng upah keunoe, teutapi neujak mita ridha Allah, bak neuseumeubeuet, bak neumita ileumé agama, tujuan droeneuh hanya untuk satu, yaitu menuai kebahagiaan di dalam hidup ini. Kalaupun tak bahagia di dalam hidup ini, kita menanti sebuah kebahagiaan di ketika kita telah tiada. Falillahil hamd. Juga kepada seluruh ahlul bait, keluarga, guru-guru gantoe, Nyang droeneuh guru gantoe nyan adalah cikal bakal menjadi guru tetap di Dayah Fathul Ma'arif. Juga lôn tuan hormati. Teristimewa yang that mulia kepada santri perempuan. Pakon lôn kheun perempuan ilée? Karena ini adalah cikal bakal lahirnya teungku-teungku sinoe blah noe. Nah. Blah noe leubeh penting daripada blah noe. Dalam hal peue leubeh penting? Dalam hal mendidik generasi kehidupan ke depan. Nyang keujeuet lam kitab geupeugah, di kutika ka cre ma ngon ayah, aneuk meunyoe gohlom murah hék, geuyue peujok bak ma ilée. Karena pakon? Ayah bukan tipe untuk mendidik anak. Hase buet geutanyoe lagée buet ma teuh hase. Ma teuh hase dua-dua boh adoe teuh hase geutingku, rot noe saboh, rot noe saboh keumah. Hase. Iklik rot noe geupeuseungab rot noe, nyan ka lagée cubul keu dua boh tingku aneuk kah. Dua boh tingku aneuk. Hase meunyoe ma tanyoe meunyoe abu hase, abu mita péng sagai. Bit iklik buah ka raya-raya ka klik ku basok lampang tu. Abu tanyoe hase, hase. Leubeh-leubeh ayah lagée ayah bagian pajoh sie guda hase kreueh ju ha. Makanya penghormatan yang teristimewa kepada ureueng inong, karena droeneuh adalah tameh nanggroe, gét droeneuh, gét kamoe agam, hana gét droeneuh gadoh neugoyang-goyang bak TikTok kamoe pih goyang-goyang. Ai, karena pih ka peugah ka trok masa ka. Jadi, meureutak-reutak ma, reutak-reutak ma nyang peureute calon-calon tingku aneuk hana payah goyang-goyang dari sinan hai. Alhamdulillah. Kalau ramé cit awak droeneuh aneuk nyoe nama padum nama 200 neusang, ha. Ha. Ramé kala. Nyang ubit-ubit, na nyang rarek, na nyang kasa-kasa. Alhamdulillah. Neubeuet keu aju keumeu'oh keudroe singoh. Keu jodoh bèk that neupike, na jodoh bèk yo neuh. Ka hana meurumpok jinoe, meurumpok thon-thon ukeue, hana meurumpok thon ukeue, meurumpok thon-thon teungoh. Hana meurumpok thon-thon teungoh, hom, dah peugah-peugah han teungku pan na jodoh saboh. Nyang pasti na. Leubeh gèt neumeukeuluwarga droeneuh meunyoe na soe reuncana neumeukeuluwarga, leubeh gèt neumeukeuluwarga ngon teungku mantong. Karena meunyoe kon neumeukeuluwarga ngon teungku, geutanyoe ureueng inong meuawa gadôh ileumèe lam kawak, gadôh ileumèe lam udép. Ban meurumpok lakoe meuseu pura-pura RBT, ka gadôh ileumèe nyoe. Kon hana gèt RBT gèt, cuma teungku RBT bah geumeukawen sama-sama keudroe-droe mantong. Tanyoe meukawen laju ngon teungku, biarpun teungku-teungku hana péng. Uroe nyoe hana péng teungku, watèe ka gagah-gagah lagèe kamoe, kok jai péng. Beutôi. Hana kuat cakeuh droen hai. Lôn awai ka lagèe droen sikubeuet teungingik, teungingik, tapi na. Lôn hai teungku ha, lôn jak beuet tamat SMP. Dari Darul Muttaqin Al Hasani Al Aziziyah, thon 1999 lôn beurangkat keudeh bak dayah Abu Kuta Krueng. Keudeh lôn jak beuet. Padub boh dayah sagai, dua boh sagai gampông, karena gampông nyan saboh, ideh saboh, ideh Kuta Krueng. Maka jih dayah nyan bèk le-le that, nyoe ka neuduek sinoe dari gampông, neumina keunoe inoe mantong beumalem neuh, bèk le inoe jak keudeh lom, le keudeh jak keudeh lom, le keudeh jak keudeh lom. Meunyoe beuet pih inoe laju, sampoe malem, sampoe tuha neuh, sampoe meukawen inoe laju. Meunyoe biet lagèe nyan istiqamah bak neubeuet jih ramé geubi lé gurèe. Nyoe, ka pih cit hana neupeugah bak lôn teungoh lôn Teungku Muhammad, gen peugah droe ureueng nyan ka keuneuk meukawen, hana jeulamé meudua aneuk pih neujak keudeh bak lôn. Ideh sama-sama tamita jeulamé dua teuh. Ka. Dari Kuta Krueng lôn beuet thon 1999, thon 2010 lôn meukeuluwarga u Gampông Meuraksa. Gampông Meuraksa bak iteut-teut Kuéh Adèe. Nan jak Banda Aceh. Nyai sinan na adèe Kak Nah, na adèe Kak La, na adèe Kak Tun, na adèe, nyai sinan meukat. Nyan keunan lôn meukeuluwarga, keubeutulan umi aneuk lôn, umi aneuk lôn hai meuseumeunong mak aneuk miet lôn ureueng sinan, ya beuet keunoe ubak Abu Kuta Krueng. Nyan keunan lôn meukeuluwarga, i gampông lôn paleng jai adèe inan. Kuéh adèe, kon adèe jih, kuéh adèe. Nah? Ureueng-ureueng gampông mandum, ramé ureueng-ureueng gampông nyang teubantu deungon sabab geubuka pabrik kuéh adèe, leubeh-leubeh adèe Kak Nah nyang kok jai ureueng keureuja, makmu ureueng gampông lôn sideh. Mandron na neupeugah adèe, deungon lôn hana lôn peugah adèe, teuh uroe lôn adèe-adèe droe keudroe lôn. 2010 lôn keuluwarga keudeh u Meuraksa. Lôn ka na aneuk miet lhèe boh, aneuk miet dak bibinoe ku. Lhèe boh ka aneuk miet lôn. Kira lôn muda mantong. Hana, man hi muda karena lôn pajoh bayam sabe. Ka. Nyang peureulèe keunoe peugah peue? Beuet bèk le dayah. Na deungoe? Bèk saat ka lakèe lé surat pinah, hai pinah lé u timu, pinah lé u barat. Inoe mantong geubeuet. Hai geubeuet geuéh, hai geuéh, geuéh beuet lom. Ha. Ka dikit-dikit dan pakai lé sigoe-goe, na soe, na ramé-ramé, pakai lé sigoe-goe, jeuet cit, bèk pakai bak brat that. Nyang bèk cok-cok tagop. Inoe mantong geubeuet, ya inoe-inoe geuyan cit, inoe mantong geubeuet. Na deungoe? Lheueh beuet inoe barô peugah bak teungku pat na linto-linto barô saboh teungku-teungku mantong nyang asé geudom bak jrat mantong bèk kreueh-kreueh that. Hai dia teungku pane najih that, mambom sabah ngon batèe jrat sagai nyang ngon toto kah? Penghormatan kepada ureueng inong, di mana droeneuh adalah tamèh nanggroe, gèt droeneuh gèt keuturonan, hana gèt droeneuh payah gèt cit keuturonan, hanjeuet hana gèt. Beuramé neuh lom, pakat-pakat ngon lom teuh lheueh uroe raya nyoe bèk reuncana, jangankan droe, jangankan gob meudroe hana reuncana jak lé, hanjeuet. Pakat ngon meudua droe sapo, meulhèe droe sapo. Nyoe khusus ureueng inong ilèe. Dan pakat hana meucéh nyang tari-tari that, tari nyang asai ka udép mantong mé ju keunoe ilèe. Falillahil hamd. Penghormatan selanjutnya kepada teungku-teungku muda. Para amrat-amrat. Ladôm nyoe amrat lagak-lagak, ladôm geuh amrat uteuen. Droe-droe nyoe calon ulama. Droe-droe nyoe calon teungku. Droe-droe nyoe calon dong bak kubu. Karena meunyoe urusan ureueng meuninggai tika urusan tanyoe, bèk yo hana jak awak laén. Mana sai teuh ka jeuet keu teungku mantong bèk meudawa-dawa padum upah, ubé jok tacok aju lé. Nyoe keuh tugaih geutanyoe keuh. Langsa nyoe payah bacut han saban ngon Pidie Jaya. Awak droeneuh inoe lôn salut cukôp ramé ni sinoe kalon na 300 leubeh kon. Dah lheueh-lheueh lom ganteng-ganteng lom inan tuan. Ramé ni cukôp jai nyoe. Karena nyoe ka i kota nyoe dayah nyoe. Geupeugah lé Abiya Kuta Krueng bak lôn, nyan dayah Futhul Ma'arif Al-Aziziyah ata Abu Muhammad bin Utsman nyan cit dayah beureukat. Maka kupeugah lôn Abi, lôn rencana keuneuk jak keudéh u Langsa, keuneuk duek-duek ngon ureueng nyoe ka geuyue lé guru sideh untuk penutupan, malam penutupan santri untuk berlibur sejenak lheueh uroe raya. Jeuet neujak aju keu nyan. Pertama, saleuem hormat lôn keu abana. Nyang keudua, saleuem hormat keu murit. Neuyue beuet beuyakin. Neupeugah nyan dayah beureukat. Nyan kalon Abiya Kuta Krueng, neutri Abiya Kuta Krueng. Aneuk abu nyang paleng tuha. Gurèe geuh di abana. Geukirém saleuem keu droeneuh. Nyan dub rindu keu droeneuh. Droeneuh ka hana neukirém saleuem nyan, neutitip seudeukah bak lôn teuk. Falillahil hamd. Ka. Alhamdulillah, lôn tuan, deungon niat kasat pada malam nyang berbahagia raya nyoe, lôn peunuhi undangan untuk acara perpisahan penyemangatan santri, baik santri agam atau santri inong. Adoe-adoe ulôn tuan, dalam neubeuet nyoe salah satu syarat paling mutlak adalah harus istiqamah. Makna istiqamah kon hanjeuet tajak dayah u dayah laén, kon. Meunyoe sanggob tadong disinoe deungon keundala nyang ubit, peutheun droe payah dong disinoe, kab igoe hana peue pajoh, lakée bak ngon. Meuseu bukai droeneuh, lôn hana lé péng mak lôn, meuseu mak lôn ka han geukira lé. Kadang payah tatanyong ilée bak mak droen, pakon han geukira lé, kadang droeneuh hana jujur. Neupeungeut mak neuh sabe breueh geukirém, rupa jih kon geutrok keunoe dayah, hana trok breueh, terminal sakai jok ju bak kios, pane geukirém lom. Ladôm si gampông kon teuh geujok breueh lé mak, kareuna jibeuet ya, beuet jameun jok breueh jih. Jok breueh 5 aré, meuseu 7 aré, até-até mé u dayah. Kadang bak simpang kon lheueh geujok breueh lé mak ni inan laju neupeujeuet keu sen, pane jak pike malam. Na neumiet ladôm ipeugah meunoe lôn hai kujak lé, han geukira lé lé mak lôn. Han geubi lé péng lé mak. Pane tapi teuma na aneuk sulet lagée pitok. Mu aneuk lôn han kubi. Nyoe, geutanyoe teungku nyang mantong ubit-ubit bék lé sulet, teuka rayeuk jeuet sulet. Leubeh lom hanjeuet. Maka jih jak beuet beuyakin. Teuka geupeugah han geubi mé HP, bék mé HP. Singoh até ka jeuet mé HP, kon mé HP, ponsel-ponsel neupeudong aju saboh sapoe. Teuka jeuet mé. Até gohlom jeuet mé lagée nyoe, bék lé neumé ureueng inong pih, teuka geupeugah bék lé mé HP, bék lé neumé HP. Jeuet mé HP inoe. Han. Han, hanjeuet HP na ka? Até geupeugah lé teungku han geubi mé HP kon geupeupuih lalau aneuk. Gadôh ngon WA, gadôh ngon Facebook, gadôh ngon IG, gadôh ngon Instagram. Ya, agam-agam pih gadôh ngon J-pop, gadôh ngon nenek goyang-goyang. Péng buleuen hana jok, keu paket na péng, nyang inan pih hai ita-ap. Péng buleuen 20 ribée sibuleuen ka padub? 25. 10 ribèe. 30. 35 ribèe. Ah, na jok, pèng minyeuk, pèng hana jok. Bèk kriet-kriet that tanyoe. Na jok mandum. Ah, nyang inong-inong? Jok beuleubeh bacut. Bèk bèe paih. Pertama, harôh neubeuet istiqamah. Istiqamah itu adalah mulazamah jiwa di ateueh sebuah pekerjaan, berhasil. Nyang keujeuet ureueng meukat jih hanjeuet le macam geumeukat han berhasil. Ladôm ureueng geumeukat bajèe keudè. Watèe uroe mak meugang nyoe ka geujak seubeusie nyan hana pèng, tinggai pèng bak taloe, tinggai pèng bak parang, tinggai pèng bak leumo. Karena pakon meucabeueng buet. Nyang meukat nyan si khusus meukat bajèe, meukat bajèe mantong, nyang khusus meukat ridak, meukat ridak mantong, nyang khusus meukat bom sabah nyan tok geumeukat bom sabah biarpun droe keuh hana geumeuratéb. Nyang meukat kitab lagèe nyan cit. Jadi beu-istiqamah tapeubuet-buet berhasil tanyoe. Meunoe cit bak tajak beuet. 2 thôn i sinoe bak dayah nyoe, 2 thôn i dayah Tunong idéh, 2 thôn i barôh. I gob nyang seulama nyang seulayeue jak ngon geutanyoe ka malém di hari. Tanyoe gadôh pinah-pinah teumpat. Gadôh tueng inoe, gadôh bajèe idéh, gadôh kupiah idéh, gadôh kitab idéh, gadôh silop idéh, meupaké ngon teungku inoe, meupaké ngon teungku jih, keu buet tanyoe keu buet kon, keu mawah kon. I gob ya ibeuet. Hana ipinah-pinah ka malém ya ri, ka ipeudong balèe-balèe ri. Tanyoe gadôh peugah nyan sigoe beuet ngon lôn awai. Ijih ka teungku. Iganyang ka teungku. Watèe pajoh bu keu yue jak. Tengok bak pintoe iduek sajang jamok. Mantong peugah droe nyan sigoe ngon lôn awai. I gob tayue pajoh bu, keudéh ukeue yue peusilakan idéh. Seudeukah ata yue di, yue nyoe yue, jika ureueng Aceh ka yue nyoe keuboh seudeukah nyang le kon. Watèe geumat cupé nyoe yue nyoe dua boh seudeukah sagai kon. Inoe. Geutanyoe seudeukah rakyat, meukeurukok ansé péng. Adoe peugah droe sabe teuh nyang sigoe ngon jih. Beuet cit hana yakin, makanya beuyakin neubeuet. Meunyoe yakin neubeuet na cara bak yo neuhai. Hai teungku-teungku nyang ka jeuet keu teungku na nyang susah. Na nyang susah? Hana. Pane raseuki nyan, raseuki cit ka geutanggong lé Tuhan. Péng nyan bèk talét, tapaga pih. Meunyoe talét han meurumpok péng, tapaga meurumpok. Nyoe meunoe cit. Tabeuet laju ilèe, teuka tabeuet meu'oh keudroe singoh. Lôn awai teungku bak meutuwah, watèe lôn meukeuluwarga u Meureudu, nyang na pangkai sagai Honda Vario keuluaran tahun 2008, saboh warna mirah. Nyan sagai keukayaan lôn. Watèe lôn meukeuluwarga u Meureudu dari pesantren, karena lôn meukeuluwarga dari Kuta Krueng. Dari dayah meukeuluwarga ju keudéh u Meureudu. Nyang na Honda sagai saboh Honda Vario 2008 keuluaran. Nyan pih hana lé tumpang teungoh ka kupinah bèk ka buet that. Karena meunyoe na tumpang teungoh ka hanjeuet taglueng sira idong. Payah tapeuék sumpang lé kon. Meunyoe hana tumpang teungoh sira-sira ijak aja taglueng ju hana meuteun tumpang teungoh jih. Tapi Tuhan bi ngon sabab doa gurèe teuh, doa ureueng chik teuh, doa-doa sahabat-sahabat teuh na keuleubehan bèk sapeue geubri lé Tuhan di ateueh rahmat bak taseumeubeuet, di ateueh rahmat bak tabeuet. Droeneuh han mungken singoh droeneuh, hana mustahil droeneuh singoh 15 thon teuk, 10 thon teuk nyang peudato sinoe alumni nyang pernah duek malam nyoe sinoe lam Bôn. Uroe nyoe, nyoe malam nyoe sinan neuduek. 15 thon teuk droeneuh, "Assalamualaikum." Ah. Han mustahil. Boleh jadi teuh ureueng han taturi tanyoe bak ileumèe Tuhan, kadang boleh jadi nyang ikeue nyoe, kadang jadi nyang ikeue likot jih, kadang jadi nyang jih, nyang jih ka nan teuh. Ka pimpinan dayah droeneuh ka pakèk ridak droeneuh neujak ngon moto deh dah, kan? Bang jak moto meuseu, jak moto soe nyang na salam lagèe nyoe peugah jaroe nyoe hana jih. Akar ayo. 10 thon teuk kadang droeneuh duek bak pangku nyoe. Neupeugah haba keu adoe neuh nyang geubeuet bak dayah nyoe. Haba na ka tuha geumeuseuek ka geujak ngon tukai geuteubiet geujingeuk mantong geutamong dalam ka sakét rueng hai lé geudong. Droeneuh peugah haba malam perpisahan alumni sinoe nyang malam nyoe duek uroe nyoe lagée nyoe. Tapi beuyakin, beuneumulang, beugét akai, bék cut ata gob. Nyoe na lam kawan pancuri mah hana taturi nyoe. Nyang peureté teuka itreun ngon jak seumayang, teuka ibuka mari mah hana taturi. Pakai kupiah ngop-ngop bela-bela dum. Bék cok-cok ata gob. Na deungoe? Hana péng lakée u rumoh teuh keudeh. Lakée bak mak teuh. Lakée bak ayah. Bak geupeugah lé ayah hana cit péng, tapeugah bak ayah, mangat yatim kuna, le péng yatim. Bék pih meunan hanjeuet. Meudoa keu ayah beuamphon desya. Meudoa keu ayah beumudah raseuki. Beumeudoa keu mak beumudah raseuki. Na ngon geukirém geutanyoe pesantren. Beuet beuyakin istiqamah pangkal utama keberhasilan. Mulang sinoe, sikula pat baroe neuh. Na jak sikula mantong? Hana lé. Ka beutôi nyan. Hana payah jak sikula hari lé, nyang ka jak sikula meutuho tan lé dum. Nyang ibarat na gampông nyang di Pidie Jaya na inoe. Pat di Pidie Jaya? Pat. Meunyoe awai ibloe, peugah lawak nyan meukilo ibloe, lawak nyan hai ibloe lé. Na ka? Nyoe awai kan meukilo ibloe peugah. Nyang raya-raya trok lhèe-lhèe senti, lhèe-lhèe ôn ibloe peugah. Ka nyang Pidie Jaya pat? Na Pidie Jaya? Ah, nyang Pidie Jaya, nyang Pidie-Pidie watèe neuwoe neupiôh bak lôn keudeh u Meuraksa, u Meureudu Pidie Jaya, na lôn jok ongkoh moto na neuriwang keunoe. Nah, ya inoe-inoe lagèe nyan cit. Ya inoe-inoe bèk kayém that tapi. Ai gob tupat ngon jih ilong. Ya agam-agam piôh keudeh weuek lôn u gampông Meuraksa bak balè Amanah Gurèe. Isideh taduek, isideh tameukupi, isideh tameuleueh-leueh, isideh tameukubai-kubai droe teuh. Ka. Pangkai peurtama geutanyoe beuet harus istiqamah. Dan nyang keudua, geutanyoe kalau mau berhasil harus yakin. Yakin bak tabeuet, yakin bak tamulang, yakin bak takhadam gurèe, yakin bak tameuadab ngon gurèe, seumatéh peue nyang gurèe peugah. Dum ka ureueng-ureueng nyang ka malém. Kadang-kadang carông geuh hana that, jeuet geuh kitab hana that, tapi gobnyan beureukat teugoe gampông. Kareuna pakon? Gobnyan seumatéh, gobnyan geukhadém keu ileumèe, gobnyan geukhadém keu gurèe, gobnyan geukhadém keu ahlul ilmi. Nyang keujeuet na saboh-saboh dayah ladôm geupeugöt peuraturan sampoe seumayang duha nyan wajéb. Isinoe na seumayang duha? Na geupeuwajéb? Göt lagèe nyan. Keudroe ateueh nyan keu beureukat ileumèe teuh. Ureueng inong na geupeugöt seumayang duha sinoe. Nyang na-na watèe geuseumayang duha aju keudroe geuh. Teukeudi phon gohlom geupeugöt lé umi, tapi gohlom geupeugöt lé gurèe-gurèe geuseumayang duha aju keudroe keu beureukat ileumèe. Leubeh-leubeh nyang ka tuha-tuha umu bacut beukayém geuseumayang duha geumeulakèe bak Allah beumudah raseuki beudeuh ingéh lé gob. Ya. Geuseumayang duha geulakèe bak Allah, buka pintoe raseuki, geubuka pintoe hidayah, geubuka pintoe keubaikan, geubuka pintoe até, sehingga menjadi manusia yang berakhlakul karimah. Nyoe geukhadam ileumèe, nyang keujeuet trok gampông teungku hana meuri lé, toh ureueng carông that, toh ureueng nyang biasa-biasa, toh ureueng nyang hana jeuet kitab, trok gampông saban mandum teungku. Pat cit meurit bak beureukat ngon beureukat teusagai. Nyoe sinoe meurit, ata pat meurit nyan, ata i dayah. Ladôm gata nyan i dayah jeuet keu bait Alfiah trok 200 boh jeuet geuhafai. Nyoe teungku nyoe jangankan bait Alfiah, meunok 12 hana muphom. Tapi geukhadem keu ileumèe, geukhadem keu gurèe, geukhadem keu kitab. Tapi teutrok gampông lheueh keu teungku nyang nok 12 nyoe daripada 1000 boh bait Alfiah nyoe. Pakon? Karena beureukat. Jih beureukat hana beda-beda ngon malem. Ladôm ureueng rayeuk beureukat, ubit malem. Ladôm ureueng rayeuk beureukat, rayeuk malem. Ladôm ureueng beureukat han malem tan. Nyoe jih. Singoh neupeurasa droeneuh woe gampông. Bèk neukira peue droeneuh. Ureueng nyang mangat neupeuhabéh HP péng ma neuh, neumeubloe duek nyang galak keudroe neuh. Cit singoh watèe jeuet keu ma, sigét jeuet keu ayah, hai teubiet reuôh teuh bak mita péng keu aneuk. 15 uroe ka ipeugah ka habéh péng 400 ribèe, han digé teuh. Tatelepon jih peugah, "Ma, ka habéh péng lom." Hai baroesa bang kukirém barô 14 uroe, 13 uroe. 13 uroe 500 ribèe ka habéh péng, ka cok takhta kawoe mantong. Cukôp hék tamita péng leubeh-leubeh Aceh Timu kan tapok sawét tamita péng kan. Tapok teng semprot tamita péng mabök teuh teuwoe gét keunong corona lagèe apa. Hai dak semprot sawét gob ma. Han mabök teuh teuwoe. I gob tém mabök, i poding susu, i gob tém mabök, i poding boh piôh, i ma tanyoe, i yah tanyoe tém mabök, boh geuyue keu poding. Bak geupike péng keu geutanyoe. Nyang keujeuet bèk baroe-baroe that dayah. Nyan luweue nyang ka lheueh geurhah geucok, ija krông nyang ka rhot geucok, bèk meurôh that tanyoe. Nyan luweue-luweue ubit nyan nyang ka rhot geucok, nyang ka lheueh madè nan pareksa, nyoe talông pukon, bèk lheueh madè gob han cok, tanyoe han tacok lé, ka dum luweue nyan sinan. Meunyoe lôn idéh-idéh kutanyong, ka trok keunoe, nyoe bajèe krông padum krèk kamé. Lhèe teungku peugah, bajèe padum boh kamé. Peuet, kupiah, dua boh, kolor padum boh kamé. Ipeugah jih peuet. Peue-peue warna kutanyong lôn. Nyoe singoh kolor kah, peuet boh nyoe pat nyang rhot kacok, beusayang keu keumak keu bacut. Adak pih luweue nyan memang meuhai jih luweue nyan, 20 ribèe saboh. 25, 20 kan. Nyang peureuté-peureuté lheueh dua goe tasôk péh teuka karèt, ibi 15 ribèe ya. Keu meuhai jih péng sinan. Sabab teukareueng hai cok lé-lé gob atra nyan di itu gob nyan bihong. Bèk meurôh geutanyoe, kupiah tacok. Silop até ka gadôh taseutôt, tatanda silop bacut dayah, bèk boros that geutanyoe, bèk saát ka abéh lé péng, telepon lé ma keujah hai gajôk beuet lé ma ladôm aneuk miet, saát ka abéh lé péng, saát ka abéh lé péng. Bak tamita péng i gampông, ya subhanallah, hi-hi teuh lagèe gob, kon hi droe teuh lé. Teuh uroe-uroe raya keunoe ipike lé gob kon ma tanyoe, tanyoe cupo ka itam na gob. Hai peue hai itam sabe-sabe lam uroe man, sajan eungkot inong geuadèe droe geuh. Dum sigadèe eungkot karena baba bini kuala na kah? Beusayang keu péng bacut, itanyoe jak beuet-beuet nyan hana payah lagak-lagak that ré. Hana payah bloe jilbab nyang lagak-lagak that ré, nyang tingkat na jilbab ngon layak pakèk mantong, na bajèe ngon layak pakèk mantong, na HP dak pih, HP ka beukah-beukah lé ka jeuet nyan hai. Jadi harus hemat. Na deungoe? Ha, sampai ngon tuha harus hemat. Pertama bunoe istiqamah, kedua takzim. Takzim keu ileumèe, takzim keu gurèe, takzim keu dayah. Tageuyue troyong i dayah bèk beu-o that tanyoe. Nyoe dayah droe ateueh tageuyue troyong, troyong. Bèk tageuyue troyong plueng keunoe plueng keudeh hana peubuet sapeue kacok uroe teuh, pajoh bu awai tanyoe. Até ajaéb ié awai tanyoe. Ladôm na ureueng nyang mi peubuet tan. Plueng keunoe, plueng keunoe, plueng keunoe, plueng keudeh, teuh bloe susu ka jih jak. Teuh bloe ruti ka jih jak. Ipeugah lom bak teungku, kubuka lé teungku keudeh kurasa lé meulhèe krèk. Itroyong dai jih. Ka. Nyan nyang leubeh peunteng. Takzim keu ureueng chik bèk tuwoe. Nyoe geutanyoe ureueng-ureueng inong beutaingat keu jasa mak tabacut dak pih ka lheueh tameukawen singoh. Droeneuh ka dari pesantren teubiet beuna akhlakul karimah, teuh kutika ka lheueh neumeukawen, dak pi ka na lakoe neuh singoh. Nyan mak neuh. Neujok péng meubeuôk keu ma neuh, teuh neuwoe. Dak pi lakoe droeneuh kriet. Kadang lakoe meurumpok, lakoe kok kriet nyoe. Kriet Abu Dok Culok. Keu mak teuh beusayang teuh ureuëng peulahé geutanyoe. Watée-watée uroe gantoe na leubeh-leubeh péng jak bloe bajée sipasang meukeue mak. Tanyong mak peue hawa geuh. Mak tanyoe hana ré-ré that hawa geuh, paleng-paleng beulangong tagun jih sagai, tagun kuah pliek sagai hawa geuh, hana ré-ré that hawa geuh. Geutanyoe agam bagian cit teuh ka lheueh meukawen teungoh, dak teungku-teungku pih. Bék sampai peutô lé ureuëng inong teuh. Bék sampai peutô lé ureuëng inong bak mak dah hanjeuet tawoe, peugah lé ureuëng inong bék neuwoe-woe bak mak. Mak peue tajok péng sabe kana péng aneuk laén, kana péng jih laén, bék patéh, patéh, patéh cum dong, toh. Bék lheueh meukawen lagée iweuet lé balum bili tinggai aki luwa. Tapatéh, tapatéh ureuëng inong teuh. Cuma geuh haba bunoe ka tasareng-sareng cit tanyoe, bék sampai lheueh tameukawen tanyoe dumnoe ka geupeurayeuk lé mak teuh. Meububong ma teuh tireh hanjeuet tagantoe lé, geukheun lé ureuëng inong teuh sabab bék na, bék neupuwoe-puwoe péng keu mak, bék neujok-jok breueh keu mak, bék neujok-jok saka keu mak, keupeue keu saka mak ureuëng ka tuha, bék neupatéh nyan, patéh, patéh bacut dong. Watée geujak mak neujok ongkoh woe, watée lheueh meukawen singoh, nyoe tuha-tuha bacut. Bék kriet that keunoe ngon ureuëng chik teuh. Enteuk mak teuh geujak, pat di geujak, keudè geureubak lom. Keunoe lom sa geujak. Ka habéh péng meulimong ploh. Watée geuwoe tajok seudeukah lom meunan meuseureutoh. Beda jih maméh ié aneuk ngon ié péng droe teuh beda maméh. Meunyoe péng droe teuh klek ujong ié. Meunyoe péng aneuk teuh maméh ujong. Aneuk teuh hai lakée. Tapi geutanyoe aneuk beutapeurasa, tageujak ma teuh keunoe tajok péng tagoe mbéo. Beutrok banyan, biarpun ureuëng inong teuh hana ijok, kiban tapeugah ma ureuëng inong cit ka ureuëng mita péng. Jadi, atrok bak atra nyan payah tajaga keu untuk beureukat iéleumé meunyoe geutanyoe dasar dari dayah. Ngon ureuëng gampông bék tampake tatawoe gampông. Bék ban kana iéleumé tanyoe teungku bacut ka salah buet teungku imum gampông nyoe bék. Bék kana iéleumé bék ka salah gob di gampông nyang ka leubeh awai woe bék. Adak pih meuri carông tanyoe. Ban-ban tawoe taduek keudroe di gampông, bék ka salah teungku imum, salah geuchik, salah khatib. Awai that ureuëng nyan jak beuet tahormati iéleumé gob. Droe-droe nyang ban-ban neubeuet nyoe neuhormati gob, neucom jaroe gob, na deungoe? Tawoe gampông com jaroe ureuëng nyang ka leubeh awai jak beuet daripada tanyoe. Bék meuhai that iéleumé. Na ureuëng inong-inong geuh cit meurumpok umi nyang leubeh tuha com jaroe, biarpun umi nyan kadang-kadang ngon tanyoe. Pakriban tapeugah mangat kai meukawen ngon gurée tanyoe. Inoe saboh bilék dua deungon jih. Tapi jih tawoe gampông ka meukawen ngon gurée tanyoe, meuseu ka jeuet keu imum rawatib, imum chik gampông. Hai ka ureuëng inong jih imum chik. Lakoe nyan. Cuba ngon ka gurée teuh. Tacom jaroe ya agam-agam bagian cit bék meuhai that udeb nyoe, hai treun iéleumé keu gob bék ya hai ngon sabab neucom jaroe gob. Neuhormati gob, nak dihormati droeneuh. Beugét akai keu gob, nak igét akai keu droeneuh. Beukayém neubi keu gob, nak ibi keu droeneuh. Udeb hana payah kriet that aré. Udeb beunormal mantong. Nya meunan. Ka. Yang kedua, yang ketiga, di dalam menuntut ilmu harus ada yang dikorbankan. Ini pengorbanan bagi seorang talabah. Dalam tatuntut ilmu harus na nyang korban untuk menggapai sebuah keberhasilan yang lebih mulia, yang lebih tinggi dari apa yang dikorbankan itu. Geutanyoe nyang muda-muda nyang ka tajak u pesantren, nyang ka tuha-tuha, nyang ka ureuëng inong nyang ka tajak u pesantren, harus na nyang dikorbankan untuk menggapai sebuah kemuliaan yang lebih tinggi daripada ta uroe nyoe. Peue nyang harus takorbankan? Peurtama harus takorbankan watée. Reutak droeneuh, meunyoe i gampông, inoe hat bak keudè kupi keudroe nyang agam-agam nyoe. Meunyoe reutak droeneuh, inoe hat i gampông, imeu'en HP keudroe. Meunyoe reutak droeneuh nyang muda-muda lagée nyoe, inoe hat karab uroe raya bak pasai keudroe. Reutak droeneuh, meunyoe uroe-uroe biasa, meunyoe reutak-reutak nyoe lagak neuh, reutak-reutak nyoe ganteng neuh, ideh bak pasai malam keudroe. Tapi droen harus neukorbankan masa mudamu untuk menjadi mulia di kutika tuamu. Nyang keujeuet payah korban, peue korban, korban kebebasan. Hana bebas seulama tabeuet. Ureueng inong pih lagée nyan, hana bebas seulama tabeuet untuk menggapai sebuah kebebasan yang lebih mulia sesudah ini. Makanya harus ada yang dikorbankan. Takorban watée sinoe dayah. Kadang-kadang teungeut teuh geuyue ék beuet teungku. Kadang-kadang gohlom meutaéh pih ka geuyue ék beuet lom teungku. Ladôm cok uroe sabab han geureumpok éh, ka deuh geupeugah cintra keudroe geuh, péh-péh geureupôh keudroe geuh, ka ibang. Até gob jak éh, jak mita gajoe jih keudroe, jak krek-krek nyoe, krek-krek nyoe keudroe. Nyan jak teuh hana pukoh, pha-pha bilék ikoh, greng, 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 greng ikoh. Siat ka ibang, lheueh ibang ka teungeut teumalam. Nyan pih teungeut kon peulai nikeue teungku nyan ju teungeut. Kiban na peugah man. Lheueh tapeugah han jaga cit, lheueh tahuet teutap cit han jaga, aki-aki ju lagée nyoe lheueh tahuet. Ka keubah sinan keudeh kiban tapeugah man. Blandang jaga geubri Tuhan. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah Rabbi, kuhuet ka lheueh. Kurahôb ié ngon muka ka lheueh. Hana pih jaga ié, huköm Droeneuh ya Allah." Na ureueng nyang teungeut lagée nyan jih. Até teungeut ukoran hana tateupeue tarek lé jurus beujaga, hana teupeue lé. Ukoran payah tameunyeurah. Jadi harus na yang dikorbankan, korban masa muda untuk menggapai masa tua lebih mulia. Nyoe sinoe di pesantren. Droeneuh teungoh neubeuet di kutika droeneuh paleng mulia hamba-hamba di antara sekalian hamba yang termulia adalah ureueng talabah-talabah nyang umu masa muda jih dipeuhabéh umu bak dituri Tuhan. Nyang umu masa muda jih dipeuhabéh umu bak dituri Nabi. Nyang masa muda jih dipeuhabéh umu bak dituri tauhid teuh Allah. Bak masa muda jih ipeuhabéh umu na ituri teuh ureueng chik. Bak masa muda jih na ituri teuh ureueng nyang harus dihoreumat lé jih. Ureueng-ureueng meunan neubi keumudahan bak tamong syeuruga lé Allah di kutika maté. Udeb nyoe siat sagai. Tameukawen siat sagai. Tameumeusra ngon ureueng inong siat sagai. Teuh tameukawen. Nyang gohlom-gohlom meukawen neupike neuh kan pajan rayeuk nak meukawen, keu nyan lam utak neuh. Pike neuh nyoe rayeuk wak meukawen ju. Tidak seindah yang lu bayangkan sih. Beutôi kupeugah. Hai kamoe ka lheueh meukeuluwarga, bèk teubayang lheueh meukeuluwarga, bèk teubayang lheueh meukeuluwarga mangat mandum kon. Ureueng inong nyan jan lheueh meukeuluwarga nyan lheueh ladôm. Sang-sang teuh tapeugah, teuh takot ideungoe lé ureueng inong droe, dipike peue ka pih teungoh preh kon. Ini adalah perasaan hasil survei. Ya kan? Bèk teubayang teuh lheueh tameukawen nyan tanyoe seunang that sabe hana jih. Bahagia nyan, enjoy nyan, meunurot tapeutimang, meunurot tanikmati sagai jih ata nyan. Meunyoe keu untuk mesra teuh ban-ban tameukawen ka siat sagai. Nyang peureté-peureté nyang meu'en seupôt kan paleng gohlom na aneuk saboh sagai, lheueh nyan ka maséng-maséng nafsi-nafsi juga. Ureueng inong pih meunan peureulèe jak keudè, tapeugah bak adoe ipar ka intat kak keusiat hai kuat ikai na buet kulông. Hai lheueh na aneuk saboh. Tapeugah bak adoe, "Nyoe kak keuh nak jak keudè u Seureuweuk, asai ka intat dah keudè." Droe ka han teupoi, talek ka kabuet teuh. Jadi mesra nyan tidak terlalu bertahan lama. Jangan, makanya jangan apa? Jangan terlalu berharap di mesranya itu, ndak. Betul, bukan? Ya kan? Tameukawen, tabergandeng tangan, tapeugah haba mesra kan cuma sekedar gohlom na aneuk saboh sagai. Nyan meunurot tapeutimang sagai. Ka meunurot nyang keuadaan, na aneuk dua lhèe boh ka gabong ngon aneuk. Ima aneuk miet pih gabong ngon aneuk, meudroe hai rumpok manoe lé kon. Hana rumpok manoe lé ju. Paleng-paleng manoe siuroe sigoe sagai. Seupôt teumanoe sigoe. Ladôm meunyoe roh salah manoe cit ka salah-salah judul laju. Roh manoe cok uroe. Makna roh manoe cok uroe, dari cok uroe keu seupôt kon kotré mantong. Hana lé manoe, isampôh broh inan. Isampôh broh, jak pulop manoe. Ka seupôt, hampok manoe lé. Teuh taéh malah meugét taéh ngon lam pluek abison. Salah, salah, salah jih, salah pakriban, salah rukon. Adak lakoe ka nyan cit. Nyang peureté koh-koh ôk lagak-lagak, nyang koh ôk lagak-lagak kan peureté peumesé lagak-lagak, peugöt nyoe-nyoe lagak-lagak kan nyan na péng. Hana buet teuh uroe teuh péh dama bak buet pane dak peugöt tanyoe kan. Buet teuh uroe teuh pasoe dama lam rueng buet. Tapeujih tanyoe. Apa peugah, apa peugah? Item panyang ukée teuh. Oh, pane ya Allah Rabbi. Tingkat teuh tawoe mata ituri lé aneuk dua tangga. Jadi jangan berpikir di mesranya saja tentang berkeluarga. Hiruk pikuk keluarga ada di situ. Ceumoohan lam keuluwarga na sinan. Peungaturan lam keuluwarga salah-salah teuatô, jangankan ngon ureueng inong, deungon ma tuan teuh jeuet keulawan. Jangankan ngon ureueng laén, ngon yah tuan teuh jeuet keumeulhö. Kan? Saboh aneuk ka payah tateubiet aju. Payah lakée idin aju. Bak meukawen, ka nyoe awai bak peugah-peugah bak meukawen, geupeugah pih seutia, geu peulantikan bupati keudeh. Nyan saboh aneuk ka payah lakée idin aju, karena apa kan? Memang jiwa tanyoe, siat nyan tanyoe. Ban-ban tameukawen, ka nyoe tanyong lé ureueng inong bacut sakét, jak bloe ubat aju. Dudoe-dudoe teuka lheueh tameukawen saboh, teuka na aneuk saboh, pane na. Leubeh-leubeh jiteupeue tanyoe na meukawen dua. Nyan cit ka digé aju ureueng inong. Sakét hai peurumoh. Leubeh-leubeh nyang ka lheueh meukawen dua. Deuk aju. Bak inong tuha hana bu, bak inong muda hai bibu. Nyoe kupeugah. Ci keuneuk teh. Hah? Ban-ban tameukawen mantong beungoh-beungoh nyan, ban-ban tameukawen beungoh-beungoh jak mita boh-boh manok lé ma tuan keu tanyoe linto barô dua boh kan. Manok hai toh boh geuceukak itu. Nyan duek sayang keu meulintèe kah? Dalam trok watèe toh boh manok geuceukak beu toh boh. Nyan ban-ban. Ban-ban tameukawen, na sé na icok ijak-ijak sampoe jaroe lheueh tapajoh bu, teuka dudoe-dudoe pane teuti icok kacok ijak sampoe jaroe saiti aju keu teuka sampoe ban tacom bèe kacong. Ai luweue iti aju pane na meucita mah. Anjir tameurai até keu tengok lakoe. Jangan mencari yang sempurna karena anda diri anda mungkin anda sendiri tidak sempurna. Makanya dak meukawen pih bèk taharap keu bahagia that, tameupatok keu hana bahagia aju ilèe, teuh bahagia alhamdulillah teungoh. Bèk neupike teuka meukawen teuh ka lagèe taék u buleuen teunang teuh keudeh pane. Jaroe teuh ju-ju, leubeh-leubeh ureueng inong le permintaan teuh lé tameukawen. Ilakèe Honda lé ureueng inong Nmax ilakèe. Nmax kan karab trok 40 juta saboh teungku. Nyo ka? Idroe Astrea Grand tai, Astrea Grand tai ikat lom, sila payah taboh. Sila payah taboh plastik bèk bulut teuh ujeuen. Ipeugah lé ureueng inong Nmax lam dua saboh. Nmax ka jeuet-jeuet tabloe. Na péng jok péng DP 8 juta lé han tatôb tiep-tiep buleuen. Sijuta, sijuta dua, sijuta lhèe, sijuta peuet, beuka tanyoe mita péng gét tapeurah rajin. Tiep buleuen kamoe habéh. Han taturuti dihantam lé Ibu Kartini bai. Salah tamita ureueng inong, roh tamita ureueng inong nyang juah bacut. Nyang keujeuet tamita ureueng inong nyang yo-yo éh Honda mantong, jadi aman tanyoe. Hana lakèe Honda, hana lakèe HP. HP cukup mahai geulakèe lé ureueng inong. Bak geulakèe HP geuyue bloe saboh meuseu nyang 8-8 juta meuseu. Na HP 8 juta, ina kah? Na, malah 8-8 juta leubeh lom. Adoe ureueng inong jang tem pakai ata-ata hana gèt. 8 juta, 8 juta meunyoe tabloe manok dua boh keureupok. Geureupôh kana, bijéh-bijéh kana. Maka jih lam udeb nyoe tanyoe harus peue? Lôn peugah, di dalam udeb nyoe bék tapike tanyoe mudah dalam tajalani, hana. Uroe nyoe mantong muda-muda ék neukhém. Uroe nyoe mantong seugar na ék neukhém, singoh di kutika ka dihadapi lé masalah, ka teukan woe gampông, geuwoe kamoe. Meunyoe hana iéleumé lam dayah, singoh droen akan dihadapkan oleh urusan yang anda harus putuskan urusan itu menjadi sebab akibat di kemudian hari. Teuntèe ureueng bak geutanyoe nyang kon, nyang hana teujalak dipeugah. Nyang hana teujalak dipeugah bak geutanyoe. Kon wa naul awalu hurufun tajurru isma faqat, ya tengok-tengok kon. Meunyoe nyan jeuet lom kitab aju. Bi hana teujalak dipeugah bak geutanyoe. Nyoe kupeugah, makajih beuyakin nibak neubeuet. Ureueng inong pih beuyakin nibak neubeuet. Meunyoe droeneuh yakin bak neubeuet dan droeneuh, meunyoe na jodoh neumeukawen ngon teungku mantong leubeh göt. Meunyoe na soe tem. Hai ladôm ka hana jodoh sabab ladôm hana jodoh, tapi adak hana jodoh ya harus jangan berbesar hatilah. Ka hana jodoh inoe, na jodoh singoh idéh. Pat idéh, idéh. Yang penting yakin bahwa Tuhan itu akan memberi menurut kemauan si hamba. Nah. Jadi, di dalam pesantren nyoe harus, di dalam tabeuet nyoe harus ada yang dikorbankan. Takorban masa muda demi menggapai kemuliaan esok tua. Meunan cit ureueng inong. Masa-masa manis nyan harus tapabéh di pesantren. Keupeue? Demi tercapainya masa, saboh masa yang diimpikan oleh orang-orang yang bermimpi di masa itu, yaitu bahagia di kutika geutanyoe tuha, bahagia di kutika geutanyoe tameunghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe keu desya, siapa yang tidak berdosa? Lôn berdosa, droeneuh pih kadang na berdosa. Tapi ya coba, dengan dosa nyan, jangan mengurangi niat tanyoe untuk berbuat kebaikan. Meunyoe keu salah, soe hana salah? Lôn salah, droeneuh pih salah. Ya, tapi dengan salah nyan coba taperbaiki semampu untuk taperbuat. Nyoe keuh masa-masa di pesantren nyoe nyang harus tapeuyakin droe watée tamulang. Nyang harus tapeuyakin droe nyang muda-muda nyan untuk hafai ayat pendek. Meunyoe gét kamoe singoh teuka tuha hana lé ayat pendek nyang hanjeuet lé. Nyoe gét-gét warong baru sapo ayat pendek ka jeuet. Na meu-10 sapo kah? Leubeh nyai nyan sagai nyang jeuet neuh, meunyoe nyan ka neupiôh neuhafai singoh hanjeuet lé TBB kamoe, karena keu nyan tapike lé. Singoh ka tapike keu jeulamé. Pajan teureupok hafai ayat pendek lom? Ka tapike keu na péng, ka tapike keu aneuk, ka tapike keu jak u blang, ka tapike pat tapeugah rumoh, ka tapike keu cara ngon aglah ngon ureueng. Jadi hana lé ayat pendek nyan, ayat pendek nyan jinoe neuhafai teungku. Lheueh neuhafai neukubah, neucuek, neukue, neukubah singoh teutuha neuteubiet. Nyang keujeuet ladôm teungku tedang imum ayat-ayat that. Mugreb qul ya ayyuhal kafirun, isya qul ya ayyuhal kafirun, suboh qul ya ayyuhal kafirun. Ini peugah lé gob. Sangkuk peurati nyan qul ya ayyuhal kafirun sabe kun. Tatanyong han tajeuet, tapi kadang nyan tok nyang jeuet geuh hana gafai. Dan nyang lancar bacut inoe teuma tai pesantren duek ka Yasin tok kan. Meunyoe Yasin nyan jih hana Quran kan? Nyoe bukon. Ha, surat-surat Maryam? Keumah. Meuteupeue kheun tan, sabab hantom. Surat Al-A'raf, surat Ad-Dukhan, meuteupeue kheun tan. Nyang keujah hanjeuet meunan jih. Payah na lom Al-Quran sibeuet. Bèk ba Yasin tok jihafai kambong teuh, jok Quran lé gob lôn hana payah Quran. Tu bini. Jok hafai lôn. Baru Yasin jihafai tu ka somoh nampu. Nyan pih kon hafai kheun tiga ngon gob. Payah meuhafai deh. Ureueng inong beuleu sabai deh. Dak pih hana-hana phon pajoh karena lôn yakin meunyoe ureueng inong leubeh niet péng daripada ureueng agam. Dan ureueng inong beu tameulakèe bak mak, keu mak hana péng, nyang penting tariwang deh. Malah ladôm na nyang hawa droe mak ka geuyue piôh, ya kah? Mak ka geuyue piôh, peugah lé mak, "Lôn nyan bèk lé kajak keudéh u dayah, kareuna hana péng ku." Peugah lé aneuk lôn, "Mak, hana peue bah kuduek idéh, kupajoh peue-peue nyang na idéh. Kubantu umi-umi teuk, kupajoh bubu mantong." Mungken na nyang ikhlaih trok bak nyan beurangkat u dayah, hana peue-peue duek ju ilèe. I gampông bi kadang han mungken teuh tameukat. I gampông kadang han mungken teuh tabantu mak. I gampông bi kadang han mungken teuh tapakè jilbab. Duek ju ilèe inoe ka jeuet nyan ilèe untuk mempertahankan hidup. Na cara geubri lé Tuhan na. Nyang bèk bagaih that putôh asa geutanyoe. Nyang agam-agam han jeuet putôh asa, nyang inong-inong han jeuet putôh asa. Nyang guru-guru pih meunan. Dak pi kalab trok watèe kawen meuh hana deuh meusineuk pih beuet ju ilèe. Singoh deuh keudroe, kuneng, si kuneng nyan deuh keudroe singoh. Nyoe jih. Adak pih hana kendaraan, adak pih hana tupat, ha, tupat meuduek pisang rumoh, teutam kawen pih ngon ureueng inong hana rumoh. Nyan meu'oh keudroe singoh, keu ata nyang ka uroe nyoe taseumiké jih, teuka berhadapan singoh baru taseumiké. Jadi di dalam pesantren nyoe harus ada yang dikorbankan kalau anda ingin berhasil. Korban masa mudamu, korban masa luangmu, korban masa sehatmu untuk isinoe, untuk menjadi geutanyoe manusia yang berbahagia di kutika tawoe u gampông. Rayeuk that harapan ureueng gampông keu geutanyoe. Rayeuk that harapan mak teuh keu geutanyoe. Mak droeneuh kon target kon beu sagai ladôm, ladôm hana that rayeuk harapan beu sagai, hai aneuk kaya beuet laju, tingkat jeuet kadang imum teuh maté lôn sagai, kon meunan wah sagai. Nya ka? Tingkat jeuet ka beuet Yasin di kutika lôn sakratul maut sagai. Tingkat jeuet ka beuet Yasin bak kubu lôn sagai, kon deungon geupeugah lé mak sagai. Nya. Maka jibeuet inoe dayah beuyakin. Teutrok keunoe ék beuet beuyakin. Padub boh watèe beuet inoe? Lhèe. Mak lhèe na ék. Ha, nyang hana-hana ék han jeuet. Nyan, payah ék. Beujumot bacut. Singoh meunyeusal droeneuh nyang hana ék. Ureueng inong padub boh watèe? Padub boh watèe beuet? Lhèe cit. Ék cit. Meungon-ngon tét lheueh uroe raya lom han jeuet lé dunoe nyoe. Nyoe lheueh uroe raya beutrok keudéh ureueng, beutrok lampu jih ureueng. Adeungoe ureueng agam. Meungon dak-dak hana ganteng lagèe awak droe, hana peue mé ju, hana peue. Beuramé ju ureueng Aceh Timu cukôp jih jih, cukôp meuhai yum beuet di Aceh Timu. Ni kenapa sajan gob taduek kon? Nya, nyoe di Aceh Pidie tu, Aceh Utara deh, gampang laju kah, hana that jih. Inoe kan matang udép kibot, matang udép kibot di Aceh inoe. Ilang sao. Matang kah? Matang. Ini hana kibot-kibot di Merdu, di Pidie Jaya deh. Inoe na kolom apa Facebook. Mata udép inoe. Makanya ureueng cit, maséh meunyoe dumnoe ureueng, nyoe keu that ramé ka ureueng nyoe. Karena payah that udép dayah leubeh-leubeh lam kota nyoe. Meunyoe di Aceh, beuseubat lôn di Pidie Jaya, di Meureudu, di Pidie Jaya, di Ulèe Glé, idéh hana kibot, Rapa'i hana sidéh, Top Daboh hana sidéh. Inoe dumpeue na bak droeneuh kan. Taudép sajan gob lom nyang ngon kota Langsa mantong, ngon bak lapangan Merdeka mantong, na buet deungon mencong, ah. Beutôi, wah. Karena lôn keunan kujak, keunan kujingeuk-jingeuk. Ya kah? Ya. Ayo tantangan lam sayoe bak jih droeneuh harôh yakin bak neubeuet. Beujuah até neubeuet, bèk teungangak-teungangak. Beulagèe abana, beulagèe abati syedara, nyang keunan abati jih kok juah-juah ka? Beujuah bacut. Na tingkat juah teuh watèe hana ijok seudeukah lé meuratéb gob payah lakèe, "Oi, seudeukah lôn." Ji karena beda ureueng ladôm, ladôm kon saleh, tinggi. Teutamé makan uri mubu hana lé jilom. Gob kaya awak kai pakai moto. Kadang bajih kah pakai hana lé bu. Au tupat pajoh. Ikeu lé awak kampung. Saleh dak kan? Kon saleh tinggi. Kate awak ribu hana pajoh. Nyang meunoe cit, beugarang bacut teungku. Pane jak hana garang. Beugarang bacut. Bèk geubace poh ingon. Ka. Yang keempat. Berhasilnya seorang murid dibeuet dengan sebab doa gurèe, doa mak, dan doa gurèe. Karena dua ureueng nyan, adalah dua kunci menuju kesuksesan, dua kunci menuju satu kunci, yaitu masuk surga. Lain sebagai penghibur, sebagai pendoa, sebagai pendorong. Nyang leubeh mustahak di ateueh buet keubahgiaan sidroe aneuk adalah ayah ngon mak dan gurée. Nyoe ngon ureuëng nyan, dak pih hana-hana seunang lam udeb teuh, bék tameuabéh, bék tameubeunci, bék tameuputôh. Nyoe kunci bahagia, dua aneuk aneuk kunci menjadi satu untuk tatamong syeuruga, bak ureuëng chik teuh ngon sineuk, bak gurée teuh sineuk. Nyoe ngon ureuëng nyan bék tameuputôh, bék tameubungéh, bék tameuabéh-abéh. Nyoe ngon nyoe bahagia teuudeb. Lam apui tabloh han tutong, lam laôt taagrob han lham, meunyoe gét doa ureuëng chik, gét doa gurée. Seunang até dalam taudeb, baik ka lheueh tameukeuluwarga atawa gohlom, meunyoe mak teuh seunang até keu geutanyoe, meunyoe mak geuridha geutanyoe, meunyoe gurée teuh geuridha geutanyoe, bahagia até taudeb. Hana peue-apa, hana peue neuci. Ci neutanyong bak ureuëng-ureuëng nyang ka berhasil uroe nyoe, baik berhasil nyan rot pihak agama atau berhasil nyan rot pihak nanggroe, neutanyong ngon mak geuh na gét, ngon yah geuh na gét, ngon gurée geuh na gét, pasti 100% jawabannya mereka adalah orang-orang yang berbakti kepada mak dan ayah dan orang-orang yang berbakti kepada gurunya. Karena hana akan berhasil udeb di kutika mak geugom paleuet, di kutika ayah geugom paleuet, di kutika gurée geugom paleuet. Nyang keujeuet geutanyoe watée keudi na prahara dalam rumah tangga, jangan salahkan mak, jangan salahkan ayah. Leubeh-leubeh tanyoe ka geudidik di pesantren untuk tidak mendurhakai ayah, tidak mendurhakai mak. Contoh nyang paleng toe lam udeb geutanyoe, meuseu yah teuh meukawen laén. Tanyoe aneuk harus bersikap diam dan membisu. Bék pih takheun yah teuh. Hanjeuet takheun keu ma teuh nyan, keu ma barô nyan, keu ma muda nyan, beurangkapeue hanjeuet desya teuh meureuka teuh. Yah droen ka meukawen laén saboh teuk kon lé ngon mak droeneuh. Ka meukawen walu seununang keudeh. Pat walu seununang? Wateuh ni meuteugah. Hanjeuet neukheun sapeue keu yah neuh, neuiem mantong neumeudoa ateueh nyang jroh bak Allah. Bék pih neukheun droeneuh ganah that ma muda nyan. Gak cako-cako yah lôn. Pane na keu nyan yah cako yah droeneuh, yah droeneuh cako keu nyan. Masalah mak droeneuh geumeupaké yah droeneuh nyan hak nyan lakoe peurumoh dua geuh. Nyan na bab-bab na tangkok-tangkok nyang barô jeuet keu durhaka dua geuh teuk. Meunyoe geutanyoe bagaih that. Nyang keujeuet di kutika hana seunang até keu mak, hana seunang até keu yah, jangan salahkan mereka. Karena sebab akibat akan treun keu geutanyoe aneuk. Nyang keujeuet aneuk han bahagia udeb di kutika ma geugom paleuet, aneuk han bahagia udeb di kutika ayah geugom paleuet, geutanyoe han bahagia udeb di kutika gurée geugom paleuet, di geutanyoe han bahagia udeb di kutika gurée teuh hana doa keu geutanyoe. Nyang keuh lam udeb tamita ridha ureuëng nyan, tamita doa ureuëng nyan. Nyoe keuh pesantren tamita atra nyan. Han mungken jeuet aneuk miet sidroe nyang aneuk miet nyang meuadab, meunyoe kon geupeurunoe meulalui jalur agama. Dum ureuëng nyang ka teujadi di poh mai, pakon jih hana muphom bak bab teumeureuka. Dum ureuëng nyang ka teujadi poh yah hai, pakon jih hana muphom teuntang bab teujadi bab durhaka. Pakon ipoh mai, pakon ipoh yah, seubab wallahu alam. Boleh jadi seubab yah jih kadang brok that akai keu ma jih. Boleh jadi seubab kadang yah jih kadang geupoh-poh ma jih. Boleh jadi seubab kadang jih han geubi péng lé ma ipoh. Ini terserah kepada seubab musabab. Tapi nyang pasti, dum na aneuk miet lam gampông nyang ka dilanya mai, nyang ka dilanya yah hai, deungon seubab hana didikan agama. Nyoe tugaih geutanyoe. Nyoe tugaih teungku muda-muda. Untuk tamita ridha Allah bak ma. Tamita ridha Allah bak ayah. Tamita ridha Allah bak gurée. Nak bahagia teuh udeb. Udeb siat sagai. 60 thon takheun mantong sehat tabacut. 70 thon nyan meutajak hana beutôi lé. Iték tapike manok. 70 thon umu teuh, 80 thon umu teuh, ka brat ju aju. Tapuasa cocok uroe tapeugah buka até. Hai 80 ka umu teuh. Tapeugah bak aneuk, tabuka puasa aneuk, apa tabuka puasa, hai maha beureucok uroe. Ka jawai teuh. 80 thon ka, 90 thon jika haram hai pane lom. Hah? Cuco gob, tapike cuco droe teuh. Meunyo taeu cuco gob, gam. Kawoe ka peujeubue lé, keu lé sigam nyan, lôn ka cuco droe neuh cit. Hah? Nyan duek ka rabon mata teuh. Cuco gob, tapike cuco geutanyoe. Pakon? Disebabkan oleh hana ileumèe agama, teuh muda, teuh tuha, jawai. Nyoe lah keuseumpatan bagi-bagi droe-droeneuh untuk beuet di sinoe. Neubeuet, neutarget sampoe beumalem neuh, sampoe beujeuet neuseumeubeuet di sinoe mantong, bèk neuminah lé teumpat. Yue jak ngon-ngon beuramé keunoe. Kareuna jih lam udeb, ngon tamé ngon u dayah bagaih malem droe teuh. Ngon tamé ngon ramé tanyoe bagaih malem droe teuh. Nyang keujak aneuk teungku jih bagaih malem bacut. Pakon? Yah geuh geuseumeubeuet, nèk geuh geuseumeubeuet. Sehingga aneuk nyan bagaih jeuet keu teungku. Mai tanyoe yah teuh ka ureueng seumeubeuet, yah teuh ureueng teuh arang, seukon trép bacut malem. Trép bacut nyang malem, pakon? Kareuna pakon? Geutanyoe hana kon keuturonan beuet that meudeh. Tapi malem teuh, tapi trép bacut, kareuna hai teupeue treun. Igob bagaih malem bacut kareuna nèk ureueng malem, yah ureueng malem. Itreun beureukat nèk bacut, itreun beureukat yah bacut, aneuk bagaih malem. Itanyoe yah hai teupeue treun. Ureueng teuh arang yah depan nina. Peue neutreun mah. Tapi adak meunan hanjeuet putôh seumangat. Teutap harôh tabeuet. Jadi, teungku-teungku sekalian yang dirahmati Allah, umi-umi yang dirahmati Allah, yakinkanlah, Allah ka neukeubah bahagia keu ureueng-ureueng nyang tem peutimang agama Allah. Yakinkan dalam hati bahwa bahagia itu hanya ada, ketenangan batin itu, ketenangan jiwa itu ada hanya bahagian daripada bak na bak ureueng nyang geutem peutimang agama Allah. Memang phét, memang susah, memang peunoh cobaan. Dak gurée-gurée geuyan cit. Bèk bagaih that cok keusimpulan lam udeb. Bèk ôk ka hana sabé hak weuek ka teubiet laju ayat seumeubeuet lé pih. Na lé ladôm-ladôm saboh daerah, saboh dayah. Dak ijok péng lé peumeurintah meu-2 juta, meusti tabagi ladôm 200 tajok, ladôm 150, kareuna pakon, beu seubon bacut. Atau pih na peureulèe laén nyang payah takoh bacut. I guru nyan bagaih that cok sok mok kan. Geupike geuh nyan nyoe péng ka geucok keu gurèe mandum, ka geucok keu pimpinan mandum, teuma hai lé taseumeubeuet inoe meunyoe péng keu geuh mandum, meunyoe buet keu geutanyoe mandum. Nyang geupike geuh nyan. Nyang jeuet keu guru pih bèk bagaih that cok keusimpulan nyang meunan-meunan, ya coba belajar ikhlas dulu lah. Jadi meunyoe nyan mata dong, sabe-sabe paké tanyoe. Dak na beulanja bacut, sabe-sabe paké. Gob jak u rumoh geutanyoe, ipike lé ureueng jak jok péng, padahai kon meunyoe musém pemilu pane jak jok péng nyan. Kon keureutah kartu nama ijok. Keu lôn dum ureueng jok kartu nama ideh di Meureudu. Peugah lé ureueng, peugah lé ngon lôn. Nyan teuwoe caleg, le that teungku meunoe. Ipike lé jih sabab ijok meukeulapak meunoe péng 'oh reutôh ribèe ya. Ka iboh lam amplop jih tanya ni kartu nama. Meuseu kartu nama meutuléh sinan. Kartu nama cobloslah nomor 6. Kai balot jih nyoe. Ipeugah lé balot ureueng. Le sa meunoe. Jadi haba keu péng saja le, le wahai lôn. Mantap peugah nyan ho ka le, ho ka lan hun ni. Hai kartu nama jak jok geutanyoe. Jadi bèk teupike geuh nyan, pikeran brok nyang na bak nyan bèk gamè bak geutanyoe. Nyoe meunoe cit guru-guru, bèk ôk hana paih masalah, masalah cabot lokal meusti ka jeuet keu beungèh laju. Masalah hana sabé bagi raseuki bacut ka jeuet keu beungèh laju. Ladôm guru pih hana taproh beuet kubu pih ka beungèh geuh. Nah, jih nyan. Jadi lam udép nyoe bèk bagaih that, bèk bagaih that meuté lah. Guru-guru inong lagèe nyan cit. Bèk ôk geudhôt lé teungku, bèk ôk geudhôt lé abu. Bèk ôk geupaksa. Ka jeuet keu meuté ju, ka jak woe ju bungkôh tah-tah ju, tabeuet bak dayah gob ka trôh 10 thôn. Bèk ôk meuté ka tajak woe ju, hanjeuet nyan, pane jeuet pih meunan ju. Ka tapike-pike lé, kadang geudhôt nyan keu göt. Kadang geudhôt nyan untuk kebersamaan. Kadang geudhôt nyan wajar, nyan salah, nyan geudhôt wajar. Meureueng inong teupih até pép-pép geutanyoe agam hanjeuet tasot laju lé. Kadang beutôi nyang tanyoe peubuet nyan, beutôi nyang jih peugah. Ureueng inong paleng Paleng seunang geuh geudhôt lakoe di kutika lakoe nyan item seuôt, nyan seunang geuh ureueng inong. Ci keuh watèe geudhôt lé ureueng inong hana seuôt-seuôt, kok digé ureueng inong, ci teuh keuh. Hei, droeneuh. Pulang dan seulaweuet, sallallahu. Nyang geukhutubah ju di keudroe, kok digé geuh. Nyan digé geuh bacut na taseuôt. Cukôp digé geuh lé ureueng inong hana taseuôt watèe geukheun. Peue barangkapeue nyang geumeukat laju, geumeukat sampoe nyoe hana ada boleh, ada peugah-peugah sapeue nyoe, meukat-meukat ju. Ikheun lé ureueng inong. Biet droeneuh. Sikrek hana seuôt. Digé ureueng inong teuh han taseuôt. Nyang keujeuet bèk seuôt-seuôt, bah inong geudega, peue nyang peugah-peugah ada keudroe geuh. Tengok-tengok buet gét droe teuh. Nyoe jih. Jadi, di dalam mencari ridha orang tua juga harus ada pengorbanan. Tanyoe aneuk harôh theun talo di ateueh sikap ureueng chik. Geupeukawen lé yah teuh meuseu droeneuh ureueng inong. Peugah lé ma teuh, bah tapeukawen ngon linto gampông mantong bèk linto kota. Linto gampông na soe meu glé-glé teuh ka jeuet nyan ju ilèe. Linto kota meuseu hana lakoe di rumoh keupeue teuh teuma. Geupeukawen lé ureueng chik teuh lakoe tuha bacut kadang, nyang galak droe leubeh muda bacut. Meunyoe bak ureueng chik teuh ka jeuet nyan tuha bacut ka keucok nyan ju ilèe. Mungken na kacamata laén bak ureueng chik nyang sehingga geujok lakoe tanyoe tuha bacut teupoh hana that brat. Meunyoe muda lakoe that-that kamoe pun teuh geurubu mi teumbok, geudeh lé teuh. Meunyoe tuha lakoe pane na, hasé teuh. Na kacamata laén bak mak teuh. Maka jih bahagia ureueng gét mak peugah. Nyang keuh ladôm ureueng nyang meudat ada nyang soe droe-droe cupo pakon meugoe nyan, tageujok lé mak lôn, tageujok lé abu lôn. Jadi lakoe nyan tageujok lé mak geuh. Lakoe nyan tageujok lé abu geuh. Lawét nyoe lakoe tak mita keudroe, malah keu mak tak mita lom. Nah, jadi patéh haba mak, patéh haba ayah, patéh haba gurèe, di sinoe adalah punca kebahagiaan. Tanyoe singoh ka kon lé meunoe watèe taudép. Tanyoe singoh dihadapkan oleh peraturan nanggroe nyang cukup ketat. Maka jih buet nyoe harus pih terintegrasi. Pakon? Karena enteuk kadang ukeue-ukeue pimpinan dayah jih harus na ijazah meuseu. Mudah-mudahan dayah nyoe na ijazah. Pimpinan dayah ukeue harus bisa berbahasa Indonesia. Han jeuet bahasa Aceh tok, payah jeuet bahasa Indonesia. Pimpinan dayah ke depan harus bisa membaca kitab kuning, minimal I'anatut Talibin meuseu. Pimpinan dayah ke depan harus na sikula, minimal SMA meuseu. Payah jak, karena bukan hanya dapat boleh singoh. Pimpinan dayah ke depan harus berakhlakul karimah, bai peugah. Harus. Wajéb nyan taikuti nyan. Makanya dari sinoe kan harus melatih diri untuk menjadi pimpinan masa depan. Aceh nyoe bak droeneuh singoh. Aceh nyoe bak geutanyoe singoh. Man tinggai teuk pemanfaatan, pengelolaan sesungguhnya ke mana. Dak ureueng inong kan cit. Jadi, dalam udép, pertama bunoe harus istiqamah, kedua harus sabar, dan harus ada yang dikorbankan dan mencari ridha pada orang tua dan para guru menuju kebahagiaan yang hakiki. Kiranya, dari sekian pembahasan nyang lôn tuan peugah bunoe, dari poh 10 lôn ék ka siteungoh 12, sang adak pih ka teupeugah haba ka iwoe yum bacut, dak pih jiôh-jiôh tajak bacut. Ka sijeuem teungoh kan kaji nyang ka. Nyang penting, droeneuh harus yakin, harus neubeuet dan bèk neupinah-pinah dayah. Abu neupeugah Abu Kuta Krueng, beuet seumeubeuet dan hana pinah dayah nyoe ciri-ciri ureueng malém. Na deungoe? Payah mé ngon keunoe lom, lheueh uroe raya beuramé ngon keunoe. Nyoe sinoe tabeuet, sinoe taseumeubeuet, dari sinoe tabeudôh menjadi ureueng nyang berguna untuk agama, untuk bangsa, untuk nusa, dan untuk tentunya kepada keluarga geutanyoe masing bermasing. Kiranya Allah merahmati geutanyoe bandum di ateueh pertemuan pada malam yang berbahagia raya nyoe. Pajan-pajan meurumpok ulôn tuan di Kota Meureudu neuhôi neutegur lôn gampông di Geudong Pasai gampông. Lôn duek jinoe di Kota Merdu, di gampông Meuraksa. Kadang-kadang na neulewat keudeh bak nyan, hei lôn umi dak pih ureuëng droeneuh inong. Neulakée kueh-kueh adée saboh, hana peureulée kuak bloe laén, kuak bloe kujok keu droeneuh dak pih hana kumeukat adée. Nyang agam-agam pat-pat nyang meurumpok neuturi lôn kah. Tapi lôn uroe biasa hana kupakée kupiah mirah nyoe, kupiah biasa kupakée kupiah jih. Nyoe kupiah nyoe sagai tete jih, sagai tete. Tete keuneuk-keuneuk merdeka sagai pakée. Pat-pat nyang meurumpok lôn neutegur, lôn nan Teungku Muhammad Yani. Pat nyang meurumpok, "Teungku Muhammad. Kiban, droeneuh neujak bak lôn raya ulang tahun?" Ha, neukheun nyan, kan? "Oh, nyo, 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 nyo. Ya, ada jago pilek, kupakai lôn. Ada pih neupakai droeneuh." Biarpun lôn bayeue. Oke. Nyoe inoe neubeuet bék neuminah-minah. Sampai malem payah mé ngon beuramé keunoe beukujak lôn ukeue ai tiang leustreb jih ureuëng. Nah, guru-guru pih beukompak. Nyang tuha tahormati, nyang kecil disayangi. Padahai nyan bak buku SD kon kana. Nyang malem tahormati, nyang tuha tahargai. Nyan konsep udeb untuk bahagia. Jangan berjalan di depan sendiri karena bak tanyoe hana tatu'oh jak ikeue. Tataneuk jak ukeue, tatanyong bak ureuëng nyang ka lheueh jak, nyoe ho rauh. Jadi jangan mengambil kesimpulan di diri anda, karena anda belum pengalaman dalam hal ini. Teuka trok tawoe gampông, teuka trok taberhadapan ngon masyarakat, teuka trok taberhadapan ngon ureuëng beda nyoe jih. Iji ngon ureuëng kon tapeugah haba mangat hai patéh lé ureuëng. Kon tahormat hai patéh lé ureuëng, tapi realita nyang geutanyoe bicarakan. Jadi kiranya Allah merahmati pertemuan pada malam yang berbahagia raya nyoe. Di ateueh watée nyang tersebut lôn tuan ka sijeuem siteungoh sinoe, mohon maaf, kadang pat-pat yang tidak berkenan lôn tuan mohon maaf. Terima kasih banyak kepada Aba Murdani, ka lheueh neupeujamé ulôn tuan yang begitu mulia. Tameudoa bak Allah beu di ateueh beureukat Abu Kuta Krueng, beureukat Abia di Kuta Krueng dan gurée-gurée bandum, dan beureukat Abu Isnoe, yaitu Abu Muhammad bin Usman. Allah bi kemudahan di dalam udeb dan di dalam maté, bahagia dunia, bahagia akhirat. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم